Pajatu pachichewa pali mawu ajama zafotokoza kuti mfumu sadyera ziwiri. Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti boma lakankalika kuchita matransfers kusuntha anthu ogwira ntchito mboma kwachosa department ina kuwapelekesa department ena komweko kumene amagwira ku department imeneyo akupeza zoti akulandira zibaluwa kuti takusinthani malo ogwira ntchito ka magwira ntchito ku dera lakuti ndekuti musunthe mupite mukagwire dera lakuti ndekuti nkhani imeneyitu sinadumphe malo mpakana analoweranso kuwaya ku area 30 ku polisi kumeneko to zikuoneka kuti ena mwa akuluakulu kumeneko alandira zikalata zimenezi kuti asunthe malo ogwira ntchito. Ndekuti ena amene alandira kalata ndi aja amene amayankhulira Malawi Police Service amene watu ndi a Peter Kalaya. Ndeno potengera ndi kalata imeneyo ikufotokozera kuti iwo awatumiza kupita ku Mangochi kumeneko akugwira ntchito ngati wachiwiri wa OC kapena kuti office in charge wa Mangochi Police Station. Ndebe mafunso anthu amene akumazifunsa ndona kuti kodi transfer imene ya Akalaya ndi promotion kapena demotion, komanso ndi ordinary transfer kapena it's political motivated transfer. Ndetu pamene tikuyankha mafunso amenewa chabwino tiyambe motere nkhani imeneyi metafotokozera kale kuti kwabwera matransfers amenewa amene ku polisi kumeneko sanadumpheko apitako ndithu. Nde ena mwa amene alandira transfer amene ndi amene tikufotokoza komano potengera ndi mmene nthawi zambiri zimakhalira kumene ku polisi kumakhala ma transfers amachitika nthawi ndi nthawi, komanso nthawi zina chimene chimachitika nchonena kuti ulamuliro ukasintha kumene kuso ma transfers amatha kuchitika ngati mmene zimakhalira nthawi zonse. Pajambuyo pa udindo umene amagwira iwo a Peter Kalaya oyankhulira polisi kunalinso a James Kadazera posatira kuti kunasinthidwa ulamuliro, kunabwera ulamuliro wa MCP anachosedwa amenewa, kunabwera a Peter Kalaya amene asinthidwanso padakali panopa, zomwe titha kunena kuti kusintha kumbali ya ndale ndeti kwapangisanso zoti adindo ena asinthidwe kumbali ya nkhani yomwe imafotokozedwa kuti kodi imene ndi promotion kapena demotion. Pena zikumazamveka ngati demotion choncho sitikuza zoti ineyo maganizo anu ndotani, athokhawo zoti mwina udindo ndi omwewo koma ma benefits ena asinthidwa ndi zotheka. Okay, tipange scrutinize kodi anagwira ntchito bwanji amenewa a Peter Kalaya. Tikatengera ni mmene anagwira ntchito kumeneko ku polisi zikuoneka kuti amagwira ntchito motenga mbali mmene zimakhalira, komabe potengera kuti iwo amatumikira akuluakulu amene amapasa ma instructions kuti kayankhuleni zakuti kapangeni zakuti, ndengati ziganizo ngati zimene zikamabwera pena atha kungopanga 4 victim wa ziganizo zimene amapanga ena mwa akuluakulu kumeneko. Komabe zisanzo zabwino ndizonena kuti tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 24 February chaka cha 2024 pamene chipani cha DPP chinakonza zochitika zake mboma la Lilongwe. Nde anthu amenewa a DPP ankasonkhana pa Mbowe, komano kunapeza zoti kunatulukira anyamata azikwanje amene amakayikidwa kuti amatumizidwa ndi akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party. Nde kunalitu kuwakha pa anthu amenewa kuwaphwanyira galimoto ndi zina zotero. Ambiri anadzudzula kuphatizapo bungwe la yasi mosogozedwa ndi a Charles Kajoloweka anadzudzula zimene zinachitikazi. Mapeto ake anauza polisi kuti ithandizire kupanga kafukufuku kuti anthu amene anachita zimenezo agwiridwe apitisidwe kukaweruzidwa. Komano chodabwitsa ndi chakuti panalibe ngakhale munthu mmodzi amene anazamangidwa pa nkhani imeneyi. A MCP anakana kuti anthu amene osakuwadziwa amene anapanga chipongwe chimenecho, mpakana kumeneko polisi atapanikizidwa kwambiri zinapeza zoti chamu April panali pa 24 April chaka cha 2024 amene a Peter Kalaya anapezeka zonena kuti analemba kalata kufotokoza kuti sakudziwa tsiku limene kafukufuku okhuza ndi nkhani imeneyo azamalizikire. Kuchoka pamenepo panali pa 28 October chaka cha 2024 pamene chipani cha DPP chimapita ku Mchinji kuti chikachitise msonkhano wake kumeneko, kunapezeka zonena kuti osatira MCP anatchinga road block kwa Nsundwe kumeneko. Nde kuti tu anaphwanya galimoto ya achimwemwe chipungu a Jesse Kabwira amene amayankhula MCP anakana kuti anthu amene osakuwadziwa. Apolisi atafunsidwa kuti ayankhulepo anangoyankhula kuti akuchita kafukufuku mpakana palibe munthu amene anagwiridwa pa nkhani imeneyi. Oyankhula zonsezi anali amenewa a Peter Kalaya.
chimodzimodzinso chipani cha Ford munali mu February chaka cha 2025 atachitidwa chipongwe ku Mchesi anakadandaula ku polisi komano palibe china chonse polisi inachitapo. Amenewa a Peter Kalaya anangoti akuchita kafukufuku komano palibe china chonse chimene chinachitika azikuwanjesa anamangidwe. Zomwenso zinachitikira a DPP mwezi wa Mei chaka cha 2025 kumponera pamene anazocheredwa galimoto. Apolisi anangoti ayamba kafukufuku kuti agwire anthu amene anapanga zimenezo. Amene amatusa ma statement amenewa ndekuti anali amenewa Peter Kalaya. Komano chimene chimadabwisa anthu ndichonena kuti zinthu ngati zimezi zikachitika kumbali ya chipani cholamula cha Malawi Congress Party, amenewa Peter Kalaya amathamangira kulembaso statement pamene amazuzula mchitidwe umenewu mpaka na anthu amene achita zimenezo amapeza zoti agwiridwa mwina mawa lake. Ngati zimene zinazachitika mu February chaka cha 2025 panali pa 14 February pamene governor wa chipani cha Malawi Congress Party mboma la Machinga anazapeza zoti akupita ku nsonkhano anakumana ndi anthu amene amakayikidwa kuti anali ambali yotsutsa boma. Ndetu anthu amene anapeza zoti anaphwanya galimoto yake. Komano zitatero amenewa Peter Kalaya anazalemba kalata kupanga kondemo zimenezo, ndipo anthu amene anapanga zimenezo mawa lake anapeza zoti agwiridwa apitisidwa ku polisi ndipo anaweruzidwa nkulandira chigamulo. Zimene anthu ambiri anazuzula kuti mmene amagwirira ntchito amakondera chipani cha Malawi Congress Party mpaka na George Chaima amene amayankhulapo pa nkhani za ndale anazazuzula zimenezi kuti zikakhala kuti achita ndi ambali yotsutsa boma ndekuti amapeza zoti amangidwa, koma chipani cholamula ndekuti nkhani zawo zimaponderezedwa. Komanso paja mu chaka cha 2024 munali mu December pamene anthu ankapanga ma demonstrations kunali ku Blantyre kumeneko. Mtolankhani wa Times amenetu ndi Isaac Salima atapita kukajambula zithunzi pamenepo apolisi ankachitira nkhanza ma demonstrators. Ndeye atajambula zithunzi zimenezo anapeza zoti anamugwira apolisi nkumpanga force kuti adelete zithunzi zimenezo. Zinatenga kwa nthawi pafupi 3 hours atampanga detain, koma toke atadelete anampanga release. Nkhani imeneyo inapeza zoti inafika pa kulinji pa Times pamenepo amenewa Peter Kalaya atayitanidwa kuzafunsidwa anayankhula zopanga defend apolisi. So mwachidule amenewa Peter Kalaya kagwidwe kawo ka ntchito ngakhale kuti anali apiyalawo kumeneko ku polisi amagwira ntchito mopanga defend polisi mamoti agwira ntchito ngati mmene zimafunikira kuti pamene palakwika avomereze kuti palakwika, pamene zayenda bwino avomereze kuti apa zayenda bwino. Koma amaoneka kuti amangokhala mbali ya Malawi Police Service. Mwinato mwenye maganizo pa nkhani imene pamene unazoti Peter Kalaya awachosa pa udindo oyankhulira polisi ndipo awatumiza kuti akagwire ntchito ku Mangochi kukakhala wachiwiri wa OC kumeneko. Ngati maganizo alipo tifotokoze mu comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewaleo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndio tizitha kufikirani mosavuta.